สูง ทางสายเอก มันเป็นทางนี้ครับ เป็นทางเดิน ที่จะทำให้ถึงจุดหมายปลายทาง เป้าหมายที่มีไว้เพื่อไปให้ถึง ใครมีกำลังมาก เตรียมเสบียงไว้ดีพร้อม ไปถึงได้ไว ไปได้เร็ว ใครผู้มีความพร้อมน้อย กำลังน้อย เสบียงน้อย ก็ไปได้ช้า แต่ก็ขอให้เดินนะครับ เดี๋ยวก็ถึง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วเนาะ นิมนต์นะครับ นิมนต์ทุกท่าน คุกเข่าขึ้น ประนมมือ นิมนต์อาจารย์พระครูสุนทรวีรบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย มีความรู้สึก ประนมมือ เคารพพระพุทธ เคารพพระธรรม เคารพพระสงฆ์ แสดงความนอบน้อมเป็นคารวะ อาจารย์นิมนต์อาจารย์พระครูภาวนาสุตาภิวัฒน์ ได้เป็นต้นเสียงนำพาทำวัตรสวดมนต์ในภาคเช้า วันนี้ผมอาจารย์พระครูครับ กราบ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathāhaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimā janatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ saṅghamhi stutiṃ karoma se. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayamagāthāyo ceva saṅgehaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Upaddisakkhātako, vandāmahaṃ paramattarena taṃ. Dhammo padīpo viya sādhu no, so aggappattamajjhapiṇḍako, lokuttaro yo ca tatthapaṇidhano, vandāmi dhammaṃ paramattarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lokappaṭīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ paramattarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatthābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ manasā upaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko, sāvake vineti. Evaṃ gāthā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsatī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ hoti nāma jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhoti na dukkhaparittaṃ, appeva nānvināssa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ abhissarahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyā pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma, bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ kho brahmacariyamimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. Imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. Handa mayaṃ taṃ kiriyapaccavekkhanapaṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva kopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayaṃ paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva kāyassa pānāyāmi suparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca medanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca medanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayaṃ senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayaviharanam Sabbītidzāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ lābhamakalaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikañcamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Puggalā aṭṭhasataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. atthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivārena ca daṇḍena amanussehi pāvake, yakkhe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, tasmā maraṇaṃ mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ āya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Niṭṭhitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, bhāvena sadā sotthī bhavantu te. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi pāṇino. Vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhiṃ samiddhaṃ veṇuvedanaṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supa